Noj qab nyob zoo txog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj sab sij huam xeeb txawm muaj nyob rau ntawm lub zos Phuam Eeb, rau tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev paub los yog ua kev ceev faj. Tsis ntev los no xwb, nyob rau ntawm lub zos Phuam Eeb, nws txawm muaj ib tug nom Suav. Nom Suav no nws yog ib tug neeg uas loj siab ntshua, ces nws kuj yuav poj niam muaj me tub me ntxhais txog tsib rau leej, thiab nws kuj yog ib yim neeg uas nquag ua noj ua haus heev, thiab nws yog ib tug neeg uas nws twb ho tawm tsev ua ib yim neej, ces nkawd twb ua nkawd yim neej tau muaj tsib rau lub xyoo lawm. Ces nws kuj yog ib yim neeg uas nquag nrhiav noj nrhiav haus tom liaj tom teb ua liaj ua teb. Nws yog ib yim neeg uas ua noj ua haus tom teb los tsev xwb, nws tsis kawm ntaub ntawv tsis muaj laj muaj kam ua, tiam sis yog tus neeg uas nws yeej nquag mus tom liaj tom teb, kuj yog ib yim neeg uas muaj txaus noj txaus haus thiab kuj muaj tsiaj muaj txhu txaus nyiaj txiag coj los siv txaus hauv yim neej. Ces nkawd khub niam txiv no nkawd kuj yog ib khub niam txiv kuj sib hlub sib pab kev ua noj ua haus nyob rau ntawm nkawd yim neej. Ces nyob nyob muaj ib xyoos, ces tab tom yog lub qab peb caug uas tab tom sij hawm uas ntais pob pib ntais pob kws zawm zaws, yuav hlais nplej yuav noj peb caug ntawd. Ces nkawd ib khub niam txiv nkawd txawm mus pw tom teb. Thaj teb nkawd ua cog pob kws ntawd mas nws nyob raws lub taw tsua, ces ntawm thaj luag teb ces nws ua roob zeb roob tsua loj dawb pwb paug xwb. Ntawm lub luag teb ntawd nws kuj muaj ib lub qhov zeb nws kuj txhawv dej los. Ho dhau ntawm lub qhov dej ntawd mas nws muaj qhov zeb, nploos thiab nas ntsooj, tej kuj muaj kuj nyob coob kawg thiab. Ces nkawd khub niam txiv nom Suav nkawd txawm mus ntais pob kws, mus pw ntawm teb ntawd ntais pob kws. Txhua hnub txhua hmo ces mus cuab nas tsuas yog nqa ntxiab nqa cuam koob ntawd coj mus yos cuab raws tej taw zeb rau ntawm tej qab zeb thiab tej ntug teb xwb. Ces cuab cuab muaj ib hmos, ces nws txawm nqa ntxiab mus yos cuab cuab raws tej taw zeb, raws tej hav nroj tag ces nws txawm mus txog ntawm muaj ib lub qhov zeb. Lub qhov zeb ntawd mas nws to tob thaj tsam li ntawm 10 tawm 20 mev ntawd, ces nws txawm nkag mus cuab nas rau hauv lub qhov zeb hauv, nkag rau puag hauv ces txawm mus yos cuab nas hauv. Lub qhov zeb ntawd mas yav tas cov neeg mus coob cuab ces mus muaj khub, ces lawv mus cuab los kuj mab nas tas zog. Ces mus txog ntawd nws txawm nqa ib co ntxiab nkag mus cuab rau hauv. Nws nkag mus cuab cia tag rau hauv ces nws txawm rov qab los nram lub tsev teb. Tus poj niam nyob nram tsev teb ntais pob kws ces ob tug niam txiv pw ib hmos. Yuav luag kaj ntug ces lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm uas maj ntais pob kws tsam tsis tag nplej ho siav thiab, thiab lub sij hawm kuj ze ze yuav noj peb caug, ces maj maj tas zog. Ces nyob txog sij hawm 5 moos tshuav xwb, ces tus txiv txawm sawv pais suav ntxiab suav cuam koob, seb puas mag nam yuav coj los ua tshais noj thiab yuav maj los ntais pob kws tsam tsis tag. Hais rau txoj kev nquag ces nws maj xav rau qhov maj xwb. Ces nws pais lawm ces tus poj niam txawm sawv los hau mov ua tshais, hau mov tos tus txiv mus sua nas. Ua cas tus poj niam sawv los hau mov tag kaj ntug pom kev, ua cas tsis pom tus txiv los li thiab. Rau qhov txhua hmo txhua tag kis mas tus txiv tsuas yog mus sua nas ntuj tsis tau kaj los yog pom kev dawb vog dog dig xwb, ces tus txiv twb los txog lawm, twb nqa nas coj los hlawv ua tshais noj lawm, yuav ntais pob kws lawm. Tiam sis nyob li tag kis ntawd ces nws txawm kaj ntug laus hnub twb pib tawm lawm los tsis tau pom los li thiab. Ces nws thiaj li tau taug tus txiv qab mus tuaj pem luag teb hu ob peb suab, tus txiv tsis hnov teb li thiab. Ces nws kuj xav lub siab poob nthav, ces nws thiaj li tau rov qab los rau ntawm lub tsev teb. Los nyob ntawd muaj li kaum tawm nas this los ua cas tsis pom tus txiv los li thiab. Ces tawm rov qab nraum lub tsev teb sab nraud, thiaj li tau hu ob peb suab los ua cas tsis hnov tus txiv teb li. Ces lub siab thiaj tau ntshai thiaj li tau los hu tus tij laug los yog tus hlob thiab cov kwv tij uas ua teb ze thaj tsam ntawd kom lawv tuaj pab pais taug qab mus saib seb yog ua li cas lawm es ho tsis pom tus txiv los. Ces los ntawm thaj teb nkawd khub niam txiv ua ntawd los rau nram tus hlob los yog tus tij laug lub tsev liaj thiab nram no mas nws mus ko taw kwv yam li ntawm 10 tawm rau 20 nas this thiaj li txog. Ces nws los hais tus hlob los yog tus tij laug ntawd ces tus tij laug ntawd mam li mus hais ib tug kwv tij thiab, ces mam li ob tug mam li taug qab thiab mam li mus nrhiav rau pem qhov uas tus txiv cuab nas ntawd. Ces thaum ob tug ntawd pais pais txog pem raws qab mus, ces mus txog ntawm lub rooj qho ntawd, ces ua cas pom tso ob peb rooj ntxiab rau ntawd mas laib ob tug nyuag nas ntsooj, ces muab tso rau ntawm rooj qho. Ces tsis pom qhov twg, hu ob peb suab tsis hnov teb. Ces ob tug txawm cia li nyem teeb nkag lawv qab rau hauv lub qhov uas nws mus cuab nas hauv lawm. Ces lub sij hawm ntawd ob tug ntawd txawm nkag nkag pais txog hauv, nrhiav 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 pais txog hauv ua cas pom lub teeb nyem ci ci. Ces ob tug mam li nyem teeb rau tom lub qhov tsua, muaj ib kim pob zeb ua cas pom tus yawg nom suav no rhais tib pob rau tom kis zeb. Kis zeb ntawd mas nws ua zoo ib yam li tus ntiv ncej, saud khoob loj tiam sis nws los rau hauv qhov tus hauv ces nws khoob me zus me zus los rau hauv. Ces tus yawg nom suav no nws txawm mus txog ntawd xyov yog ua li cas li, xyov yog dab tom dab ntaus los xyov yog nws npleej tes npleej taw los ua cas li, tsis paub. Ces nws txawm cia li vau mus rhais niag ua ntsais, ces tes khawm saud los khawm tsis tau, tes khawm hauv tsis tau, ces nws nyob ntawm kis ntawd rau hauv mas nws khoob ib kis, ces ua rau nws tog twg tog tsis cuag li. Ces cia li poob vau mus rhais ntawd. Ces lub teeb nyem tom ntawm lub qhov ncauj, ces ho mus ntsaws rau hauv lub ntiag tsho, ces phuab pom ci ci me ntsis xwb. Ces thaum zoo li ntawd ces ob tug mus txog ntua xwb ces hu los tsis hnov teb, ces txawm muab lub teeb nyem ntawm lub qhov ncauj rho hlo los ua cas tsis hais tau lus, ces tib tug twb txhav lawm. Ces lub sij hawm ntawd ob tug kuj ntshai kawg nkaus tiam sis tsis pom qab yuav ua li cas, rau qhov yog kwv tij lawm ces yuav tau txiav txim siab tau tawv muab nws tshem tawm. Ces tus hlob los tus tij laug thiaj li tau tuaj tog taub hau, ho tus tub kwv tij ntawd ces tuaj tog ko taw, ob tug txawm muab nws tshoom nqa rau saud. Ces laib los ntawm qhov ko taw ob tug tsuj ntawd mas nws muaj ib phab pob zeb tiaj tiaj, ces nws thiaj li muab nqa thau coj los tso rau ntawd. Ces nws yog ib tug neeg loj siab thiab hnyav, ces ob tug nqa tsis tau los rau sab, tawm los rau sab nraum rooj qho nraum no. Ces ob tug saib tag lub neej txoj sia li ntawd lawm ces ob tug txawm muab tshem los tso ntawd, ob tug tawm rov qab los, ces los hu cov kwv tij zej zog uas lawv ua liaj ua teb uas nyob sib ze thaj tsam ntawd, taw tsua ntawd. Ces lawv sib yaum tau muaj tsib rau leej, ces lawv thiaj li tau nqa ib daim ntaub u coj pais muab nws kauv thiab khi nqa, sib pab nqa tawm los rau sab nraum no. Ces mam li hu los rau cov pem zos. Ces cov pem zos lawv mam sib yaum kwv tij coob coob, mam li lawv qab pais tos. Ces cov kwv tij nrad lawv kuj muaj txog xya yim leej lawm, ces lawv maj mam sib phiaj los, ces lawv mus cov pem zos no mus tos laib nram tog kev. Ces lawv thiaj li tau muab Suav no thauj coj los ua nrab ua qhua pem zos. Ces yog zoo li no zaj sab sij huam hais los xaus li no xwb. Tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij sawv daws, cov uas nyiam nyiam nkag qhov zeb qhov tsua los yog cov nyiam nyiam cuab nas hauv tej qhov tsua nkag rau hauv tej qhov zeb, mas yuav tau muaj txoj kev ceev faj, rau qhov thaum koj nkag rau hauv lub qhov zeb qhov tsua ntawd kom lab nis koj mus ho yuam kev los yog ho mus npleej pob zeb daig los yog ho muaj dab muaj ub muaj no nyob hauv los koj yeej tsis paub tsis pom. Ces thaum koj mus muaj teeb meem zoo li no ces kuj hais daws nyuaj los yog kuj tsis zoo rau ntawm yus tus kheej. Ces yog zoo li no zaj sab sij huam hais los xaus li no xwb.